Hello guys, welcome back. To aji bi moi apni khan ke jaga ekdam bhal ekta dikhabo. To apni khan etu sab manu para hudi thake, Naga United te ase na nai hudi thake. To etu tu bishi bhal jaga ase aro etu jaga tu bishi bhal, etu location bhal te ase aro mati bi fill up kuribole nai, apni khan nijor ena saile ni jani jabo, etu bishi bhal jaga te ase. Etu karne apni khan kun kun hoile bi morom para eni rasta tu hoile bishi jaga para jai, etu karne apni khan eni kun kun hoile bi sabole mon jaise koile morom para apni khan etu contact number te call kurina details tu morom para hudibi de koina moi etu comments te hudi thake. Hoile bi moikhan bi hodai tu etu bar bar tu comments tu sai thakibole time napai na, etu karne morom para number te apni khan call kurina ki tu ki ase details morom para hudi. Moi etu jaga jaina moi apni khan ke dikhai dibo, etu morom para contact kurina hudibi de koina moi etu apni khan ke moi la side para moi ekta eni request ekta moi koise. Aro jaga tu hoile bishi bhal ase de guys. Cho, moi jaina dikhai. Guys, moi ahina bunchina ase. Jaga tu etu colony la rasta etu ase. So, rasta na. Ghor sob manu ghor banai. Etu main colony te ase, bhitor te ase. Jaga tu etu ase. Etu para moi etia dikhai dibo etu rasta, rasta laga first hoile etu khan tu hoile manu para loina ase, etu second plot ase. To moi jai kena dikhai dibo apni khan ke. Jaga bishi bhal ase de guys. Etu tu rasta dash ase. To etu tu manu para loina ase to. Second plot ase de guys. Eneka bhal ase aro mati bi fill up nakurile bi hoi jabo. Up ase. Etu ase jaga tu na. Etu hobo de jaga tu na. Cho, aro koi, etu jaga maji te to, to guys, etu manu la ase na, to yate, etu maji te, etu aro yate la maji te etu rasta ase de, sida etu colony rasta para ahi kena yate ghor te ghusibole rasta etu last tak, etu tamul ghas khan ase na, eman tak ase mati tu, to yate etu jaga te rasta rakhi dina ase, 12 feet na rakhi dina ase. To ifale bi, to, cho, ifale to yate para ase de, yate para boundary thakibo, yate para sida ja tu, oh, etu age te tamul ghas khan ase, etu tak thakibo de. To moi tate bi jaina dikhabo, to mati tu enika bhal ase, sabi, eman up ase, apni khan bi sai sabi, yate tu mati fill up nakurile bi hoi jabo naki, up ase. Nijor ahi kena dikhile janibo, bishi bhal ase jaga tu etu ase. To guys, sabi, enika bhal ase de etu, length tu hoile 100 ase aro breadth tu 130 ase de, 100 by 130 ase. To moi age te bi jaina dikhabo, upor te bi. Yate colony la maji te ase. Etu khan sob ase de guys, cho. Etu khan na. Mati tu bishi ucha ase de. Apni khan ahina janibo saile na. Sabi. Cho, mati tu enika ase to. Oh, to tamul khan lagai na ase. Tate para boundary ase. Aro koi. Cho, etu khan ase de. To, sabi, mati tu eman ucha ase de. To, niche para ahi kena yate para boundary ase toh. Etu boundary etu napungchi kena yate ase. Middle te yate sida etu tai khan nala dina ase de. Nala na, nala karne bi eku problem nathakibo. Yate ifale ena jai kena ufale jai koishe toh nala tu yate already dina ase. Etu jaga te, etu jaga para sida jabo nala tu na. Ena na mati tu ifale side sabi. Mati tu eman ucha ase. Jaga bishi bhal ase. Duijon manu half half kuribo koile bi eku nai aro. Eni bhara khan tu ekjon bi eni lobole pare. 100 by 130 ase de, aro etu main etu colony la maji te ase de. Etu para eni kunba khushi paise koile toh phat ahi kena sabi. Mati tu bishi bhal, moi sob enika ghurai kena dikhai ase apni khan ke. Sabi. Bishi bhal ase de. Etu nishina jaga bhal napabo de, Naga United te. Eman bhal ase. To, aro kiba kibi eni janibole mon thakishe, detail janibole mon thakishe koile, direct contact kuribi de. Kile mane comments te tu sob ke reply dibole napare. Etu karne apni khan eni interest thakile to sida sidi call kuribi. Detail janibole mon jaile call kuri de koina video tu yate para end kuribo. Khushi pa khan phat ahi kena sai na lobi de. Jaga bishi bhal ase. Location eman bhal de ase.